Oi, kopilo, kopilo lake sining angsong lo ke jo siri pan pan det ke. Lama ke. So, si, lapen itum kaile abang ta, laso dukan along pen lo, laso gelamal dukan along. So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlog. So pini vlog ke jo non loket si pangcheng ponjo. So lapen pini non nar yang samil tum hong an kebarji pu, mane Diphu damji pu hedi alam ke. So si arni keso theklong lo jo. Mane Diphu damde aphrang di, non abang ke hala limu a-juice jun ponji pu, hala si non limu a-juice paselam po, sardun tum ha. So non amek yang en latum di arni khorpik mati di. Amek yang en laso non abang ke amek jang ingthur nam la. De. Arni khorpik ano. Pen amek yang la latum arni khorpik mati di. So. Ai di ho. Cholo. TV lang mo ni lang lo ko. Si non abang ke ingthur dam lo. Lapen amek kejang kangthur kangthur ano, amek ke chips so kali. Limu abang si lidam po pulo ne dak chini ano. Pas lidam po. So, ke limu lidam la, ke fresh fresh to athe kilik tang, ada tadi semua abang lidam po pulo. Abang ke bari alo nang le alo jo. Lapen dak bhat kerela arong ahir ketan hedi. Ahir ketan koson ma arong hedi. Athe ta lason lo, athe kepik athe do. Lapen ke ne biri arlo abang ver chiding hoi lo jo lang tha ekdom hedi, khan. Mane arve janglo ma didi non malom hedi. Malo. So ne pen lo dami ho. Ne dak chek phlak do jo mane. Aphrang la hala hem selam bom hala chek lahai nang-um mati di, amatsi lahai chek pulo jo non abang ke thu-et po amatsi dak phlak-et lo hedi. Ke non ne kubu pen la dampo. Dak tong ponde nang choli. So nanglitum nimu athe, nimu juice chun ma junje ma neliphan mo comment box along than pachini tha. So nimu athe nangkele ke lo ho la bhat kerela ta do jang chom lo non hala ta lik pon pet pon. Nanglitum theklong le theklong le ho lake nimu athe son thori di. So non abang ke la lik pon nang ho. Tovar aphere thu meli upen madam yo. Chingkoi long langme jot po. Oh my God. Sono ke chitti ma do thekpiklo. Na ke bhat kerela men elo puki jo bhat kerela oi. Limu ta jo. Arum siklo elo. Lapen hedi. Ana limu ke-ong hedi nelitum chojor the ador ave mati di pum ni pensi bi pan lo 10 toka, pum thom pensi 20 toka. Mane limu ta ador ave me hedi chojor ra ek the nelitum abang ke bhat kerela the dopik. Ke limu ta heno-et lo hum lai ke arum klo-et lo ke jo. Bang lik pon pet pen nang ho. Pu bethe do jo. Lason limu ke athe do thekpik mati di. So finally non abang lik dam tanglo, lapu-an helo jo. Lapen non la tang ke hala juice bonai sek nelitum ready bompo anke bar-ikpo pulo. So hadak an kele ke hedi ingting iku ta theklo. Mo hala dak se bojar abang iku yam po hedi. So non abang ke la dihon an pabonai bompo, paselam bompo, ke nelitum abang ke dress kori yam bompo. So mo le kachetong nang de. So dihon non juice van-et-lo jo, la juice tang-etpo anke Diphu kedamlo. Juice. Lemon juice. Nangchin bojo. So nelitum non Diphu dam-ikbom asapso kam dochot amatsi dam-ikbomlo. Lasi nangtum ta video abang dak dak pensi start ponpo pule di. So hem asor abang ke ave jo, oh, puson gari jangthu kethai dam. Lapen non nelitum abang ke gari arlo si do, nelitum abang kethom. So, di na. Hedi lang-ik tha jo. Sok ke-e kepangcheng longlo adhok sok kelang asapso kethe pen hedi ekdom thulu thulu ta dolo jo. Non abang ke dambomlo. Lapen hedi ta langmelo, lir jongjanglo mati di. So langno langno jo kopilo lake sining along hedi, rocket kopine kedam bon ekdom hi Theklonglo bo nanglitum ta jo. Sirivut sirivut ason hedi. Pini kedam bon ladak hedi. Aeroplane ke kali, arki lahai angden ave mati di. So non abang ke netum abang hedi direct bojar si vang pinlo, osomar atum aphan hem pasun kangtuktuk amat, netum aphan abang ke vang alo jo. Lapen kaile hithi vang ta hedi nelitum laso dukan along penlo, gelamal dukan along penlo, kopi pima mosola tosola nangji hedi, dak pensi van-et titi. Vishal damde Vishal along pen van vanlo hedi, seta dak damde ahut along di netum dak pensi jangthu, kecho ahormu, dali, ma kopi pima dak pensi van-et titilo. Ladak non det pen kali, ha aphrang ne nangdunde ko pen ta hedi, netum ke ladak pensi pon pon tho ahormu amatsi netum vangver titilo hedi. Lapen ako sarbura ta nangkarjulo, माँ का खबर कैसा है, अच्छा है ना, pu hedi. Marwari ne pine mane, Hindi alam si kaningje hedi, amatsi ne ta Hindi pensi thek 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 ta ningjedunlo hedi. So, asi abang pavedetlo, athe hadak ke bojar ingreng u mati di. Anke adukan langnon jo, nangli ladak arpong kethek amatsi longlelo, ekdom poma parpong thiplo lahai ahormu si di. Lapen ili Karbi atum adukan ta lason do nangji jo, ekdom ahormu theklongle la parpong thip parpong thip di la, cosmetic dohoi kopi pine do-olo, kopi pi ahormu ma nangli kenangji di dak do-etlo. So non abang ke nelitum kevang thu-iklo jo. Jo langnon jo, tilup thetanlo. Lapen non abang ke han isi hini chonam ponji pu la hedi. Hem pen ke han van-o-edetlo. Amatsi non dak si kenam ponlo hedi. Lapen non abang ke dak cosmetic kenam pon lang serang kutum aphan hedi. Cream, powder lahai ik-etlo amat lahai nangkenam. Anke non abang ke la thesere si ako chonam pon thupo pulo. La osomar ke phinu aning hang-o mati di. Amat phinu pen tharve si ponpilo hedi. So lalo jo, kaprek ke nangpaklang-o thekthedetlo, athe anar arni kangsamlo mati di, hem pen kevang ta anke dak ingting kulo nangkele osomar aphan pasun kangtuktuklo anke netum abang ke hithi ansi vangphitlo. So, finally non abang ke nanglelo jo. Anke kedam cholo kephang. Ok, to di pembaleng ijum soban le. Laso pusi ne chosma chethon ingtung te de, ekdom ning-i poma di. Damang abang ke. Lapen non abang ke hem ansi panu thupo pulo jo. Light ame te light amelo. So nanglitum jongsi video abang aning nangdokdun pulote like, comment, subscribe and share kori-ik tha.